Di dalam menghadapi kehidupan nyoe, Abu, tanyoe kan ada pasti banyak masalah, ya. Alhamdulillah, awak tanyoe pih di Batam nyoe kan banyak sebagai pengusaha, di Medan juga seperti itu kan. Yang lôn ingin tanyakan, saat kita berusaha nyoe, Abu, keadaan di lapangan tu menyangkut, miseue jih na proyek lah tanyoe bacut lah. Sangkut inoe, sangkut idéh. Mungkin na amalan yang mempercepat prosesnya bisa. Alhamdulillah. Nah. Almarhum Abon Seulimum, gobnyan jok amalan Yasin ya, setelah sholat asar. Terus lôn dengar pengajian Ustaz Adi Hidayat juga. Kalau masalah proyek sangkut sana sini, ya Allah, ya Wahab, ya Jabbar, ya. Terus meunyoe bak turunan Rasulullah, para sayyid-sayyidnya, salawat. Karena nyoe laén, jih laén, akhir mubah. Jadi yang toh yang cepat lah benar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Nyoe keuh deungon ileumèe Allah Ta'ala udép nyoe punya akal. Deungon akal tatimang. Meugeutanyoe lheueh tamutang bak gob, hai bayeue beungèh teuh kan? Boh tanyoe ngon po teuh han tabayeue teuh watèe han beungèh keuh. Meunyoe meunan nyoe keuh nyan modal geujok lé Allah, nyan nyang penting. Ya. Nyang bila geutanyoe dan aneuk gob nyang ka taputang hai bayeue beungèh. Meunyoe meunan, peue ata amal nyang penting? Meudum ureueng i gob kon sama hai bayeue utang beungèh teuh. Teuma geutanyoe nyang geupeugöt hana. Dari hana geupeuna, han tajok hak gobnyan, han beungèh keuh? Nyan. Meunyoe meunan, nyan keuh tujuan supaya nyan leubeh bermanfaat. Ya. Jadi, meunan cit wajéb boh zakeuet beuthon Hijriah. Bèk thon Masehi, wajéb Ramadan, wajéb haji thon Hijriah. Trok bak zakeuet thon beuthon Hijriah. Ramadan nyoe tadagang, Ramadan keuh boh zakeuet. Safar nyoe tapeuphon dagang, Safar keuh boh zakeuet. Hanjeuet buleuen Masehi, thon Masehi. Karena meunyoe thon Masehi, 365 uroe. Thon Hijrah, 354, tiep-tiep sithon beda 11 uroe. Jeuet biasa geutanyoe yue phon, jimeujanji ngon geutanyoe bayeue lé 2 buleuen. Teuma meunyoe jibayeue 6 buleuen, karena sesuai ngon buet geutanyoe. Geutanyoe meunyoe thon Masehi, sithon 3 buleuen, sithon 11 uroe. Meunyoe 3 thon, ka leubeh sibuleuen. Teuma meunyoe na 10 thon ka tadagang, padum buleuen? Dalam sithon 11 uroe, nyoe 10 thon ka padum? 4 buleuen. Ka wajar meunyoe janji tamutang lé jipui, taputang gob sibuleuen atau 15 uroe. Lagèe geutanyoe nyang hak 4 buleuen ka tabayeue taboh zakeuet, taboh nyoe, 4 buleuen ka tapeungeut fakir. Keu buleuen keupeuet baru tabayeue. Meunyoe meunan jih nyan meunan cit. Jih, yo, jangan na perasaan. Utang geutanyoe janji, ka 4 buleuen ka musti tabayeue, thon Masehi tapeuteulat. 4 buleuen ka tapeungeut gob. Meunyan cit tapeu-utang, meunan, janji 15 uroe ibayeue, can 4 buleuen cit. Lagèe geutanyoe cit, lagèe geutanyoe tapeungeut fakir, di fakir di ureueng laén jak peungeut tanyoe, awak tapeungeut fakir. Ka. Nyan, ka. Sidroe ureueng geutanyong bak lôn, "Pakon Abu ilôn han jipeungeut lôn sabe?" Kadang ka neupeungeut gob, hana. Ha? Na neuboh sakét? Oh, hana. Hana. Ha? Tiep-tiep sithon ka neucuma-cuma duna. Ha. Pajan karena droeneuh peungeut fakir miskin, maka di awak laén peungeut droeneuh. Cit neuboh sakét, hana lé peungeut. Ya, nyan kan nyoe makna nyang penting, kan doa penting. Meunyoe meunan, nyoe ka tanyoe tapeugét. Ngon doa golom glah. Lagèe sidroe ureueng, ijak tanyong, geujak tanyong lé bak ulôn tuan. Peue doa tabaca beugeutông lé Allah? Ha. Lôn peugah hana payah meudoa hari, neupajoh beuhaleue. Ha? Peubuet ibadat beupah sagai. Ha? Pajoh beuhaleue. Syukur nikmat Allah. Pajoh beuhaleue. Beutasyukur nikmat Allah. Nyan ka geutông doa nyan. Jadi, meunyoe meunan saboh peuristiwa nyoe jeuet keu iktibar bagi geutanyoe. Nyan, ureueng jih ikheun, "In tadin tudan, kama tahin tuhan." Tu bak cicém kheun, "In tadin tudan, kama tahin tuhan. In tadin tudan, kama tahin tuhan." Ha. Meunyoe tapeumulia gob, tarhom jih ngon tumpo, jihrom droe teuh ngon bada. Meunyoe tarhom ngon bajée, jihrom droe teuh ngon luga. Ikheun cicém, "In tadin tudan, kama tahin tuhan. In tadin tudan, kama tahin tuhan." Ya, cicém peue arah neukheun, kan? Watèe beungoh-beungoh. Hana cicém lé hinoe. Ha? Burjôh hana lakoe geupeugah. Burjôh hana lakoe, ha? Hai balée ya ka hana lakoe. Jadi, watèe ikheun jih, "In tadin tudan, kama tahin tuhan." Oh, nyoe hana tapeubuet gét, supaya nyan keuh meunan beuleubeh tajok bayaran bak Allah dan hana leubeh beupaih-paih mantong. Ya. Alhamdulillah, terima kasih. Ha, jadi terima kasih ke